Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun, kâlallahu teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi halqus semâvâti vel ardı ve ihtilâfu elsinetikum ve elvânikum inne fî zâlike leâyâtin lil âlemîn. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Alemlerniñ Rabbi bizni şerefli ve mükemmel olıp yarattı. Er birimiz farqlı, amma aynı vaqıtta degerlimiz, qıymetlimiz. Bizlerge berilgen nimetler sayısızdır. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde şöyle buyurır, O, Allah, istedigiñiz er şeyni sizlerge berdi. Eger Allahnıñ nimetlerini saymağa isteseñiz, sayamazsıñız. Doğrusı insan zalım ve çoq nankördür. İbrahim suresi 34 dördünci ayet kerimesidir. İşte bu nimetlerden bazıları bizim farqlı tilde ve farqlı renkte olmamızdır. Bunlar er milletni oluştırğan esas degerlerdir ve mıtlaqa qorçalanması kerektir. Çünki bu degerler bir milletni millet yapar. Eger bu degerler yoq olsa, o degerlerni taşıması kerek olğan millet de yoq olur. Afsus ki, insanlarnıñ çoqusı bu degerge ve eñ esası Rabbimizniñ bizlerge verdigi bu emanetke hıyanetlik yapalar. Öz milliy degerlerine, tiline ve vatanlarına saip çıqmağanları kibi, başqalarına da bu degerlerni unutturmağa çalışalar. Albuki, şükür nimetlerniñ çoqlaşmasına, isyan ve nankörlük ise nimetlerniñ yoq olmasına sebebiyet verir. Yüce Rabbimiz bu esasnı sanki bir qaide olıp Quran-ı Kerimde bizlerge şu şekilde haber etti, Ant olsun, şükür etseñiz, elbette sizge verdigim nimetlerni çoqlaştırırım. Eger nankörlük etseñiz, şübhesiz, azabım çoq şiddetlidir, dep buyura Allah İbrahim suresiniñ yedinci ayet kerimesinde. Aziz qardaşlarım, bir qorantanıñ yuvası, evi olğanı kibi, bir milletniñ de yuvası Vatanıdır. Evsiz yaşamaq nasıl doğru degil ise, Vatansız yaşamaq da öyle doğru degildir. Bu Vatan asırlardan berli qardaşlıq duyğularınıñ quvetlenmesine, içinde yaşağan millet ve toplumlarnıñ birlik ve beraberlik içinde yaşamalarını sağladı. Milletimizniñ yükselip küçlenmesi ve başqa milletler tarafından ürmet ve sayğı körmemiz içün, evvelâ, diniy ve milliy degerlerimizge ep beraber saip çıqmamız kerektir. Birlik içinde areket ettigi vaqıt yükseliş, başarı ve tiriliş vardır. Birlik içinde areket etilmegeni vaqıt, İşte, barış, yükseliş olamaz. Aksine, dağılma, parçalanma, bölünme, kin, nefret ve duşmanlıq peyda olur. Er bir insan nasıl öz evini, malını, mülküni ve eviniñ içinde olğan başqa degerlerni qorçalay ise, öz Vatanını, tilini ve milletini öyle qorçalap, sevip ve saip çıqması kerektir. Amma aşırılıqqa ketip te, Başqa millet ve tillerni küçük körmemelidir. Çünki bu areket kibirlikke, kibirlik de ceennemge alıp varır. Bu topraqlar, ana misali kibi, tarih içinde Vatanımız ve milletimiz içün, atta dünyanıñ dört bir tarafı içün sayısız qadar qaraman, alim, qadiy ve şeit verdi. Bularnıñ episi dinimizniñ ve milletimizniñ ana yurdunda yükselişi içün ve tarih içinde unutılıp yoq olmaması içün ğayret ettiler. Qıymetli musulmanlar! İşte bu qaramanlarımızdan birisi Noman Çelebi Cihandır. 1885 yılında Qırımnıñ kuzeyindeki Or bölgesinde Sonaq köyünde dünyağa keldi. Canköy yanında olğan Aqçora medresesini, soñ Aqmeçitteki Ruşdiye mektebini de bitirdi. Daa da soñ Bağçasaraydaki Zıncırlı medreselerni başarılıqnen bitirdi. Daa balalıq yaşında kereksiz ve fitnege sebep olacaq şeylerden uzaq turıp, ilimge sarıldı. İsmail Gaspralınıñ Tercüman gazetasını da taqip etti. 1906 yılları İstanbulğa ketip, anda yüksek diniy tahsil aldı. Vatanı, milleti ve dini içün şehit olğan bu qaramanımız yaşlarımızğa şöyle nasiat eter edi, Yaşlarımıznı bir ideal, bir ğaye, bir maqsat etrafında toplap, olarnı Vetan ve halq içün çalışmağa azırlamaq kerekmiz. On yedinci noyabr 1917 yılı Qırımda büyük areketler neticesinde birinci milliy saylavlar oldı ve Qurultay azaları belirlendi. Doquz doquzıncı dekabrde Han camisinde ep beraber öğle namazını qılğan soñ bu başarılıqnı qayd etmek içün büyük şenlik yapıldı. On üçünci dekabrde ise üç maddeden oluşqan Qırım musulmanlarınıñ birinci Anayasaları, Konstitutsiyası, quruldı. Noman Çelebicihan Qırımda yaşağan milletlerniñ çeşitli güllerge oşatqandır. Birlik içinde diniy ve milliy degerliklerniñ qorçalanmasını miras etti. Hutbemni hutbeniñ başında oquğanım ayet-i kerimeniñ manasınen bitirmege isteyim. Allahu Teala Rum suresiniñ 22-nci ayetinde buyura ki, Köklerni ve yerni yaratması, tilleriñizniñ ve renkleriñizniñ farqlı olması Onıñ, yani Allahnıñ, mücizelerindendir. Şübesiz, bilgenler içün bunda ayetler, işaretler vardır. Rabbim bizni ana Vatanımızdan, diniy ve milliy degerlerimizden, tilimizden, namus ve şerefimizden mahrum qaldırmasın. Ep beraber bu Vatanğa, bu milletke hizmet etmege ve öz ana yurtumıznı güzelleştirip, ögge alıp barmağa Allahu Teala bizge nasip eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthmân ve Aliy zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât birahmetike ya erhamer İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, İsyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.